Sous le ciel immense de la savane africaine, où chaque soir le soleil embrasait l'horizon comme une flamme géante, vivait une hyène différente des autres. On l'appelait Kanjo. Les autres hyènes passaient leur temps à errer en meute, à chercher des restes abandonnés par les lions ou à chasser de petites proies pour survivre. Elles se contentaient de rire, de se chamailler et de suivre les lois simples de la savane. Mais Kanjo, lui, n'était pas comme elle. Dans son cœur brûlait une ambition démesurée. Chaque fois qu'il apercevait le lion allongé sur le grand rocher au centre de la plaine, entouré du respect de tous, une colère sourde naissait en lui. Pourquoi lui et pas moi? Murmurit Kanjo en ricanant. Le lion dort toute la journée, il ne chasse presque pas. Moi, je suis rusé, je suis rapide, mes crocs sont solides. Je devrais être roi à sa place. Cette pensée l'obsédait, jour et nuit. Tandis que ses semblables riaient à la lune, Kanjo rêvait de pouvoir et de gloire. Il se voyait assis sur le trône de pierre, les animaux s'inclinant devant lui, sa voix résonnant dans toute la savane. Peu à peu, il commença à semer la graine de la discorde. Ô tes gazelles, il disait, le lion ne vous protège pas, il vous chasse. Avec moi, vous vivrez en paix. Aux singes, perchés dans les arbres, il chuchotait. Voyez comme il est paresseux. Un roi doit être vif et rusé, pas endormi et lourd comme lui. Aux oiseaux migrateurs, il confiait, pourquoi rugir quand on peut tromper? Moi, je saurais guider vos vols et vos routes. Certains animaux, fatigués de l'autorité sévère du lion, écoutèrent. Ils hochèrent la tête, séduits par ses paroles douces et son rire ironique. D'autres restèrent prudents. Ils savaient que les ruses de la hyène n'étaient jamais gratuites. Puis vint une nuit de pleine lune. L'air était clair, la rivière miroitait comme un ruban d'argent. Quand Joe avait convoqué les animaux, ils arrivèrent un à un. Les zèbres aux palans, les gazelles aux yeux brillants, les singes bavards, même quelques oiseaux curieux. Tous voulaient entendre ce que Kanjo avait à dire. La hyène grimpa sur un grand rocher, celui-là même où le lion aimait s'asseoir. Ses yeux brillaient d'avidité. Il leva la tête et déclara d'une voix forte, frères et sœurs de la savane, le temps du lion est révolu. Il est paresseux, il dort tandis que vous souffrez. Choisissez-moi pour roi, et je vous promets abondance et liberté. Un murmure parcourut l'assemblée. Certains applaudissaient, d'autres détournaient le regard. Les zèbres se balançaient nerveusement, les singes chuchotaient entre eux. Kanjo souriait, persuadé qu'il avait déjà gagné. Mais soudain, une ombre majestueuse apparut. Le lion, averti des rumeurs, s'avançait lentement. Son pas était calme, mais chacun ressentit le poids de sa présence. Il s'approcha du rocher et leva les yeux vers la hyène. Kanjo, dit-il d'une voix grave, régner n'est pas un jeu de ruse. Être roi, c'est protéger, guider et servir son peuple. La hyène éclata d'un rire strident qui résonna sous la lune. Tes paroles sont des rugissements vides, vieux lion. Regarde autour de toi, ils m'écoutent. Dès aujourd'hui, je suis leur roi. Et, défiant toute tradition, Kanjo s'assit sur le trône de pierre, le regard étincelant de triomphe. La savane retint son souffle. Au lendemain de cette nuit de pleine lune, la savane semblait avoir changé. Le lion, fidèle à sa nature, calme et sage, n'avait pas tenté de reprendre son trône par la force. Il s'était retiré dans les hautes herbes, observant de loin. Quant à Kanjo, il se tenait désormais fièrement sur le rocher, convaincu d'être devenu roi. Les premiers jours, il goûtait avec ivresse à son nouveau pouvoir. Au lever du soleil, il convoquait les animaux et distribuait ses ordres. Toi, gazelle, va courir autour de la plaine pour surveiller si le lion ne revient pas. Toi, singe, grimpe dans les arbres et rapporte-moi les fruits les plus sucrés. Et vous, oiseaux, réveillez-moi chaque matin avec vos chants. Au début, certains obéirent, curieux ou intimidés par son audace. Kanjo riait à gorge déployée en voyant les animaux s'agiter autour de lui. Il se croyait plus fort, plus intelligent, plus redoutable que jamais. Mais très vite, son règne révéla sa vraie nature. Kanjo n'avait pas l'esprit d'un roi, mais le cœur d'un tyran. Il exigeait toujours plus, sans jamais rien donner en retour. Il ne protégeait pas les faibles, il se moquait d'eux. Il ne partageait pas la nourriture, il la dévorait seul. Un matin, une tortue, lente mais courageuse, osa lever la voix. Un roi qui commande sans écouter, un roi qui prend sans protéger, n'est pas un roi. Kanjo éclata d'un rire cruel
qui fit trembler les herbes. Toi, petite carapace ridée, que sais-tu du pouvoir? Ici, seulement rire est loué. Il bondit de son rocher et poussa la tortue sur le dos, la laissant se débattre maladroitement. Les animaux, choqués, détournèrent le regard. Ce jour-là, beaucoup comprirent que Kanjo ne cherchait pas à régner pour le bien de la savane, mais pour son orgueil. Peu à peu, les murmures commencèrent. Les gazelles, fatiguées d'obéir, cessèrent de venir. Les singes se cachèrent dans la forêt, refusant d'apporter leurs fruits. Les oiseaux s'éloignèrent vers d'autres horizons, laissant le ciel étrangement silencieux. Même les autres hyènes, d'abord flattées de voir l'un des leurs sur le trône, s'éloignèrent à leur tour, honteuses de sa cruauté. Kanjo, lui, refusait de voir l'abandon. Chaque soir, il se tenait sur le rocher et hurlait « Je suis votre roi, le roi Kanjo, craignez-moi et obéissez !» Mais ses cris se perdirent dans le vent. Le silence de la savane devenait sa seule réponse. La saison des pluies arriva. Les nuages sombres s'amoncelaient, les orages grondaient. Le trône de pierre où Kanjo s'asseyait chaque jour lui semblait froid et glissant. Pourtant, il s'y accrochait, persuadé qu'il était encore maître de la plaine. Une nuit, alors qu'un éclair illuminait la savane, Kanjo leva la tête vers le ciel. La pluie battait son pelage, le tonnerre roulait au loin. Trempé et affamé, il lança encore son rire strident. « Je suis le roi, le seul roi. » Mais cette fois, il n'y avait ni écho, ni applaudissements, ni regard d'admiration. Rien qu'une hyène solitaire, hurlant au milieu d'un royaume déserté. La saison des pluies battait son plein. La savane, jadis vibrante de chants et de courses, n'était plus qu'un vaste silence rythmé par le grondement des orages. Kanjo, toujours juché sur son rocher, n'était plus qu'une silhouette trempée et amaigrie. Ses rires stridents résonnaient encore, mais il n'effrayait plus personne. Une nuit, le vent souffla si fort que les arbres se courbèrent comme pour lui tourner le dos. La foudre illumina la plaine, révélant une vérité cruelle. Kanjo régnait désormais sur un royaume vide. Pas une gazelle, pas un singe, pas un oiseau. Même les insectes semblaient éviter son trône. Alors, pour la première fois, un doute s'installa dans son cœur. Il regarda l'horizon, où le soleil luttait pour percer les nuages. Ses yeux fatigués ne virent que solitude. « Suis-je vraiment roi? Si je n'ai plus de peuple, » murmura-t-il, sa voix couverte par la pluie. De loin, le lion observait toujours. Il n'avait pas eu besoin de rugir ni de se battre. Il savait que le temps enseigne mieux que n'importe quel discours. Et en voyant Kanjo ainsi, il comprit que la leçon avait enfin frappé la hyène. Car être roi, c'est plus qu'occuper un rocher ou lancer des ordres. C'est protéger les faibles, unir les forts, guider chacun dans la tempête. Kanjo n'avait jamais compris cela. Il voulait la gloire sans la responsabilité, l'obéissance sans le respect. Peu à peu, son histoire se transmit parmi les animaux. On racontait aux jeunes gazelles, aux lionceaux curieux et aux petits singes que la hyène Kanjo avait voulu régner par la ruse et l'orgueil, et qu'elle avait fini seule, prisonnière de son propre rire. Et chaque fois que les anciens concluaient ce récit, ils répétaient la même morale. Celui qui veut régner sans respecter finit toujours par régner seul. Depuis ce temps, le rocher resta symbole d'humilité. Le lion reprit sa place, non pas en conquérant, mais en gardien. La savane retrouva ses chants, ses courses, ses rires d'enfants animaux. Et Kanjo devint une légende, un avertissement éternel, gravé dans la mémoire de l'Afrique.